Muri iki gihe imodoka zunguruza abantu mu rusange mu gisagara ca Bujumbura ni zimwe mu zigize ibiyago vy'abenegihugu. Bamwe bavuga ingene muri iki gihe c'ibura ry'igitoro bigoye kuronka imodoka zibunguruza bava mu gisagara hagati baja mu makartier agize igisagara ca Bujumbura canke hava mu makartier baja mu gisagara hagati, canke bakidoga bavuga amakosa akorwa na bamwe mu bagendesha izo modoka nko kurihisha amafaranga arenze canke kudashikana abiyunguruza aho bategerezwa kubashikana. Ariko kandi hari n'abandi bavuga bidoga ingene nyinshi mu modoka zikora ako kazi zishaje cane. Zimwe muri zo usanga intebe zaraheze zigashobora gutaburira impuzu abiyunguruza canke mbere zikanabakomeretsa. Eka utunenge ni twinshi. Kuri ico kibazo c'imodoka zishaje, Charles Ntirampeba, umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe ry'abagendesha imodoka mu Burundi Atrabu, aratanga umuco. Imodokari twebwe mu ishirahamwe ryo gutwara abantu n'ibintu mu Burundi Atrabu, twama dusaba abanywanyi ko ni n'inshingano zabo yuko bagomba gukora uko bashoboye kugira ngo imodokari ije mw'ibarabara ari imodoka ikomeye kandi ishobora gukora akazi neza. Muri ico gihe rero kuvuga yuko hari ico twebwe twoba dutegekanya, nababwiye ko igisata cyo gutwara abantu n'ibintu muri kino gihe kiri mu ruhombo rukomeye cyane. Nibaza ko bitoroshe, ariko umwe wese mu vyajejwe na cyane cyane abasanzwe batunze ivyuma barabizi neza ko mbere yo gushira imodoka ari mw'ibarabara igomba kuba isa neza kandi ifise no mu bijanye n'ubuhinga imeze neza. Ni ukuvuga rero yuko muri ino minsi kuvuga ko hibonekeza imodoka nyinshi sindavyibaza, nta mwongo buri sato ariko si nyinshi ugiye kuraba ubu. Urabona ko hariho imodoka nyinshi zitwara abantu ngaha mu gisagara cya Bujumbura z'amakwasiteri nshasha zimeze neza. Ni ukuvuga rero yuko abo bandi bakeya bo batarazitunganya tubatera akamo kugira bashobore gukoresha imiduga yabo ije ku rugero rwiza rushobora gutuma abiyunguruza nabo bagenda bamerewe neza. Imodoka zishaje zikorera mu gisagara hagati zisubiza inyuma ishusho yaco maze bikanatuma ingenzi zitakigendera ari nyinshi.